Wagi d lexbar n lxir, yiwet n nnuba s taqbaylit, ittawḍen ɣur-wen ɣef lmuja talmast, 205 lmitrat. Mselxir fell-awen aytmaten d tisetmatin dinna deg tmurt, deg Fransa. Mi d-tekkrem ṣṣbeḥ-agi, alaxaṭer d lǧemɛa, ur truḥem ara ɣer lxedma, xfifit ulawen-nwen, imi tettmennim zdat-wen ass usteɛfu d rriyeḥ. Azekka ṣṣbeḥ, mi ara tuɣalem ɣer lxedma, ad tesɛum zdat-wen timerjiwt n lǧemɛa i d-iteddun, ass nniḍen mi ara teǧǧem lecɣel-nwen n kul ass, ad tekksem lxiq. Bunadem deg ddunit-is iḥwaǧ timerjiwt ɣef wayen lɛali ara d-yasen. Win ur nesɛi ara timerjiwt, ittayes. Isefk-as dima kra ɣef ara iqelleb, iwakken ara yettukemmel deg yiman-is. Ṛebbi yessefhem-aɣ deg wawal-is belli ur ilaq ara ad nqelleb leḥwayeǧ ifennun deg ddunit, lameɛna yeqqar, qellbet tid ara idumen ɣer tudert n dayem. Bɣiɣ ad awen-ssutreɣ iḍ-agi, kunwi qqaren tellam d lmumnin n Sidna Ɛisa, acu ɣef teqqarem ayagi? Lukan zemreɣ ad qerbeɣ ɣur-wen, ad awen-ssutreɣ ayagi, ad ilin wid ara iǧawben numen kan, akken numen s lenbiya akk. Ad ilin wiyaḍ ara yinin numen alaxaṭer d lejdud-nneɣ i aɣ-iǧǧan ddin-agi, ur nebɣi ara ddin n tmurt. Llan wid iqqaren iman-nsen d imasiḥiyen, iwakken ara rbaḥen lxedma. Wiyaḍ alaxaṭer bɣan ad aɣen tameṭṭut itebɛen Sidna Ɛisa, alaxaṭer ufan d nutenti acḥal d abrid i teddun d lḥeqq, ur ttilin ara tid iḥemmlen zzhu, ur nɣezzen ara. Lweqt mi yella Sidna Ɛisa deg ddunit, ttilin diɣen wid i t-itebɛen ɣef ssebba ur nelli ara d ssebba ɣef i d-yusa gar imdanen n lqaɛa. Yiwet tikkelt, yella lɣaci n medden i t-itebɛen, armi zegden lebḥer deg teflukin ad t-afen. Mi t-ufan agumaḍ n lebḥer, nnan-as: "A Sidi, melmi d-tusiḍ ɣer dagi? Aql-aɣ nettqellib fell-ak aṭas ayagi." Sidna Ɛisa yessnen ulawen-nsen, yenna-yasen: "Qqareɣ-awen tidet, mačči alaxaṭer teẓram leɛlamat i yi-tettqellibem, lameɛna alaxaṭer iḍelli teččam lxubz terwam." Ass uqbel i t-tebɛen medden-nni, Sidna Ɛisa ifka-yasen lqut i 5000 deg-sen illuẓen. Ɣef wayagi i d-iɛqel usan-d kra deg-sen ass-nni iwakken ara d-rnun. Imken sɛan lḥeqq. Imken llan kra deg-sen ur nesɛi ara lxedma. Imken sɛan aṭas n dderya, ur ssinen ara amek ara ten-sɛicen. Aytmaten d yessetma, llan kra deg-wen ittḥessisen iḍ-agi, qqaren tellam d imasiḥiyen, alaxaṭer tḥesbem akkenni ara terbaḥem iman-nwen timerjiwt i wussan ilan zdat-wen, neɣ iwakken ara terbaḥem kra n lbaraka ara tesɛum ḥaca s yisem n Lmasiḥ. Ɛni tḍelmem deg wayagi? Bɣiɣ ad awen-smektiɣ belli lbarakat ara tafem s yisem n Lmasiḥ, ma llan kan ddunit-agi, ur ken-awin ara sya ɣer zdat ad terbaḥem lbarakat yettilin i dayem deg ddula Ṛebbi. Bɣiɣ ad awen-ɛawdeɣ ayen i d-yenna Sidna Ɛisa i medden-nni i t-itebɛen iwakken ara sseṛwun iman-nsen s lxebz. Yenna-yasen: "Ur xeddmet ara ɣef lmakla ifennun, lameɛna ɣef tid ara idumen i tudert n dayem, tin ara awen-yefk Lmasiḥ." Tfehmem, aytmaten d yessetma, ur ikfi ara ad tamnem s Lmasiḥ, ad tusmim d imasiḥiyen s uqemmuc kan, alaxaṭer ɛejben-awen imeslayen-is, la alaxaṭer lejdud-nwen ǧǧan-awen ddin imxalfen s ddin n tmurt deg-s tzedɣem, la alaxaṭer tettmennim kra n lbaraka neɣ lxir n ddunit ara tesɛum ḥaca s yisem n Lmasiḥ. Leḥwayeǧ-agi ad ilin kan i kra n lweqt, dɣa ad xfun. Lameɛna win itteklen ɣef Lmasiḥ iwakken ara yesɛu lɛafu n ddnub d tudert n dayem, yesɛa timerjiwt tameqqrant zdat-s, alaxaṭer ad yuɣal d lweṛt igenni. Tamurt-iw d tidet d igenni, ur yettili ddnub dinna. Ad kecmen ɣer tmurt-nni wid iqablen Sidna Ɛisa. Anwa, anwa ibɣan ad iddu yid-i? Anwa, anwa ibɣan ad iddu yid-i? Yenna-d Sidna Ɛisa, mačči d kunwi i yi-ixtaren, lameɛna d nekkini i ken-ixtaren. Nekkini xtareɣ-ken seg ddunit. Ɣef wayagi i awen-ḍekkreɣ deg ttdekkir-nni, di ddunit-a nekk d aberrani. Ma tellam d at Lmasiḥ s wul, s tidet, tellam d iberraniyen deg ddunit, ɣef wayagi ay kerhen medden amasaḥi n ṣṣeḥ. Deg wayagi ara teslem tellam d arraw n Ṛebbi, d arraw n Lmasiḥ n tidet, alaxaṭer ddunit ur tkerreh ara win ittusemman d amaseḥḥi i wakken ara yerbeḥ aɣrum-is. Ala d win yumnen Lmasiḥ d Mmi-s n Ṛebbi i d-yusan ad t-ifdu seg ddnub-is, ara iɛetben s ufus n wid i s-d-izzin ur nefhim ara wayagi. Lameɛna d lmumen-agi ara yesɛun timerjiwt ɣef lbarakat n laxert. Ma tqelbem ddunit, ad tafem medden bḍan gar wid ur nesɛi ara timerjiwt d wid yesɛan. Ad tafem wid yesɛan timerjiwt n tudert n dayem d wid yetteklen ɣef Lmasiḥ. Ila lxilaf ameqqran gar-asen, alaxaṭer wid yesɛan timerjiwt n tudert n dayem teddun s tteḥqiq mebla ccek d lxuf, thennan, ferḥen, mačči s wayen i ten-d-izzin, ilan d leḥwayeǧ ur nserway ara ulawen-nsen, ayen ara ǧǧen yiwen wass. Ayen ɣef tteklen ad yili i dayem, ɣef wayagi sɛan timerjiwt tameqqrant d lefṛaḥ. Ssneɣ llan gar-awen wid yebɣan ad tteklen ɣef Lmasiḥ, mačči kan alaxaṭer tebɣam ad trebḥem kra neɣ kra s yisem-is, lameɛna alaxaṭer teẓram deg-s ay tella tidet. Teqqarem awfan kan ur d-iqqar ara Lmasiḥ ila d Mmi-s Ṛebbi. Zik, mi at ddin sellmen Sidna Ɛisa i lmut, nnan-as i lḥakem n Ṛuman, nesɛa ccariɛa, s ccariɛa-nni i yewjeb Ɛisa-agi ad immet, alaxaṭer irra iman-is d Mmi-s Ṛebbi. Igad-agi ur d-mmektin ara asmi slan i ṣṣut Ṛebbi icehden ɣef Sidna Ɛisa seg igenni, innan, wagi d Mmi ameɛzuz, ɣef rriɣ irkul lmaḥiba-w, smeḥset-as. Aytmaten d yessetma ittqelliben iḍ-agi timerjiwt n tudert n dayem. Ma tqeblem cchada n yemdanen, ɛni cchada n Ṛebbi ur meqqer ara ɣef cchada-nsen? Attaya cchada n Ṛebbi s yicehhed f Mmi-s, ifka-aɣ-d Ṛebbi tudert n dayem, tudert-nni tella deg Mmi-s. Win yesɛan Mmi-s n Ṛebbi yesɛa tudert. Win ur nesɛi ara Mmi-s n Ṛebbi ur yesɛi ara tudert. Alaxaṭer Ṛebbi iḥemmel at ddunit armi d-ifka Mmi-s awaḥid, iwakken kul win yumnen yis ur ifennu ara, lameɛna ad yesɛu timerjiwt-agi n tudert n dayem. Deg Lmasiḥ nesɛa lefdi, lɛafu n ddnubat-nneɣ. Ṛebbi yebɣa yis ad ifru kulci i yiman-is. Mi nefra nekkni d Ṛebbi s Lmasiḥ, ulac ccek fell-aneɣ. Nezmer ad nettkel ɣef Lmasiḥ d imeslayen-is, ad nerju s lefṛaḥ d timerjiwt lweɛd Ṛebbi belli nuɣal deg Lmasiḥ d lweṛt-in igenni. Fell-as ddaw igenwan, win i sen-d-ittunefken, swayes nezmer ad nettusellek, d isem n Sidna Ɛisa ad nsellek. Atta cchada n lanbiya, icehhed-d Sidna Ɛisa, kul yiwen yis, ad t-id-yaweḍ leɛfu s yisem-is. Di lektub neqqar, Ṛebbi ur neɛtiq ara Mmi-s, lameɛna i t-isellmen fell-aneɣ akk. Amek ur aɣ-d-ittak ara diɣen leḥwayeǧ akk yid-s? Yenna-d Sidna Ɛisa, qelbet ddula Ṛebbi d lḥeqq-is, dɣa irkul leḥwayeǧ nniḍen ay teḥwaǧem, ara wen-ttunefken s zzayed. Daymi i d-yenna Sidna Ɛisa zik i ṭṭulba-s, ur ttnezmayet ara i tudert-nwen ɣef wayen ara teččem, wala i lǧetta-nwen, acu ara telsem. Ṛebbi yettqewwit ifrax igenni, islusu leḥcic ilan deg yigran. Acḥal neswa nekkni akteṛ lxuluk-agi nniḍen. Imken illa yiwen ittḥessisen iḍ-agi ilan mebla timerjiwt deg ddunit-ik. Ur tesɛiḍ lxedma, arraw-ik lluẓen d iɛeryanen, telliḍ d ameɣbun. Sidna Ɛisa iqqar-ak, akken i d-isiwel zik i waṭas medden, isiwel-ik, iqqar-ak-d, as-d ɣur-i, kečč neɣ kemmini iɛyan iɛebban, ad k-sriḥeɣ, ad kem-sriḥeɣ. Meyyez ul-ik, ad tfehmeḍ acu ɣef tebɣiḍ ad d-taseḍ ɣer Sidna Ɛisa. Ma yella ssebba ɣef tettqellibeḍ tella d lebɣi n wul-ik, ad tusserḥeḍ seg uɣilif d ttɛebgat n kul ass n ddunit-agi, Ṛebbi ifehhem ixemmimen-ik. Iqqar-ak, qleb amezwaru ddula n Ṛebbi d lḥeqq-is. Qleb amezwaru Lmasiḥ izemren ad k-isellek seg ddnub-ik, dɣa irkul leḥwayeǧ nniḍen ad ak-ttunefken s zzayed. Ḥessiset tura ad awen-icehhed Yidir ɣef wayen ixdem Sidna Ɛisa fell-as mi t-iqbel d ameslak-is. Ɣur-i tura 7 iseggasen i mi ldiɣ ul-iw i Sidna Ɛisa ad t-yezdeɣ. Zemreɣ ad wen-iniɣ ur yi-ixuṣṣ ara acemma, ɛla xaṭer mkul ḥaǧa mital ara ixaṣṣen neɣ ara yuɛren ur fhimeɣ ara, ṭalabeɣ-t si tẓallit, ṭalabeɣ-t s laman, daymen iǧaweb-iyi-d, yettɛawan-iyi seg ddunit-iw. Xaṭer Sidna Ɛisa d win izemren ad d-yefk ɣur-s kullec, ɣur-s tazmert, ɛla xaṭer atan ar tama tayeffust Ṛebbi di tegnaw. Lukan ad wen-ḥkuɣ ayen i yi-yexdem akk di 7 iseggasen-agi, mačči yiwet nnuba i yi-ilaqen bac ad awen-ḥkuɣ. Walakin zemreɣ ad awen-iniɣ deg nnuba-agi belli aṭas lbaraka-is teččur axxam-iw. Ḥemdeɣ-t mkul ass, ɛla xaṭer Ṛebbi d win i ɣ-ilaq ad neḥmed mkul ass. Iḥemmel-aɣ, isebbel tarwiḥt-is f lǧal-nneɣ, yettbeddil ulawen-nneɣ, akken mi ara yeɣli yiwen irfed-it, ɛla xaṭer Ɛisa d win yesɛan lḥenna tameqqrant ɣef wid iɣellin. Mi tufiḍ yewɛer lḥal di ddunit-a, mi ara k-ittɛettib cciṭan s tiḥila, ḥseb akk lxir i aɣ-d-ittak Ṛebbi, s Sidna Ɛisa i d-yusan seg igenni. Ḥseb akk lxir n Sidi Ṛebbi, akk lxirat deg igenni, ad tfehmeḍ akken s lḥeqq, amek yettxemmim Ṛebbi kul ass fell-ak. Nukni i ken-ihedṛen iḍ-agi, Sidna Ɛisa d timerjiwt-nneɣ deg ddunit, deg laxert. Acu d timerjiwt-nwen? Win ur nefhim ara acu d ddula Ṛebbi ɣef i yehder Sidna Ɛisa, ilzem-as ad yekteb, ad issuter yiwet tektabt isem-is s tefransist Écoute. Tektabt-agi tella diɣen s taɛrabt, Smeɛ. Ruḥet ad teddmem amaru uqbel ara tettum, ketbet i Nnuba Lexbar Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Sutret tektabt-nni ittusemman s tefransist Écoute, yeɛni ḥessiset i wayen i aɣ-d-iqqar Sidna Ɛisa deg Yinǧil ɣef ddula Ṛebbi. Ncallah tura tufam amaru-nni, ihi ketbet lɛelwan-nneɣ. Aql-aɣ nettraǧu lexbar-nwen. Ketbet i Nnuba Lexbar Lxir, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ḥessiset lǧemɛa i d-iteddun ɣef lweqt-agi i Nnuba Lexbar Lxir. Nnuba n wass n ssebt teḥbes i kra lweqt, armi d lexrif, ncallah. Ihi ur ttut ara tin n wass n lǧemɛa ɣef lweqt-agi yettawḍen ɣur-wen ɣef lmuja talemmast deg umaṭṭaf n Monte Carlo, 1467 kilohertz. Menniɣ-awen iḍ aneggaz, ay atmaten d yessetma, a wen-ibarek Ṛebbi.